chotung cholo, apran damdun dolo, hem chekai dun chekai dun. Ke lake pini bang sirkep atum le pini laso kachesong kali. Lake lakh pho Karbi atum, lasi lakh pho Karbi atum kachesong apotsi pini laso kachesong amen. Keding kelang, keding kelang. Lapen pini komatne nangkero ta itum charjujelang, lapen nangro nangji ta itum pukelang. Si porma pule lake bang sirkep kali, lake lakh pho Karbi si kachesong. Hala asonthotsi non Karbi Anglong atok kono kedo non ke ajahak list submit lo, ke ajahak list labang ke nelitum aphansi arpu nangji ta nelitum si tong-un-edetlo. Nelitum ahin pen longko-an si, lasi Karbi Anglong atok ano kedo Karbi atum, ahavar tin havar ingkoi ra throk a-Karbi atum do-an ta, kososo ahavar si departmental land kedo ma, kososo ahavar si dada government land kedo ma, kososo ahavar si longle phelang encroachment lapuson kedo ma, hala abang ke a-list abang ke havar ingkoi ra throk a-Karbi athe, laso kachesong mas lake Karbi si kachesong, Karbi atum chechini noi lapen Karbi arpu chepangthek noi, Karbi pu ahin pen kopi ma klem hala pen klem noi pusi lake chipulo pusi anuttin arpu dolo. Lake nelitum bang sirkep non kachesong atum an ke la Karbi Anglong atok ano kedo atum an kachesong apin putum saise lo pusi kecheng ningje bomlo. Hala asonthotsi longko-an si laso abang de government land, departmental land kedo ma, nasi encroachment, encroachers konatsi kedo ma, hala abang ke alanglitum si details nangpi noi, nelitum do-an abang ke submit pothe non nelitum ketong-ik thelo, submit longle alanglitum. Same along along ke survey dam bomlo pusi birta longlo, klem bom same ni krepho pulote pini ke 13 days, 14 days angpreng lo pulo tangte mentu kono kechengpo ke. Hala abangso bang. Lasi laso abang ke jasemet pet abang ke pini apran dam nanglo laso kachesong pen. Hele mi ucho nanglo. Me chekai atum chekailo. Monit atum kit kangchir kalang-it pen chesong nanglo pusi laso kachesong ke lake akecho chesong pakejoi pu ke mentu ni ta damdelo lapen padam longle. Lapen jongsi kachesong pakejoi jongsi damjui pu lake Karbi atum si therak nangji, Karbi atum si kerem teme pu. Mo kevangji lang ove ke lake chesong hai lapen klem hai abang lapen arjap hai abang avelo. Apotsi non kevangji lang 17 arni, 17 mate niphai ingkoi aphrangsi state government pen puthot tripartite talks dopo, labang review lapen hadak ajahak isi hini itum demand charter dolang, halaso demand note tang dothulang, halaso abang chuki ramtang apor abang papling un-edetlo pusi non puthot niphai ingkoi aphrangsi kachesong abang kedoponpo, othok kachingki kachethan abang ke state government mate abang ke council lapen state government lapen nelitum. Penang atum pu atum dolo, council atum si dak a-role ke state government a-role ave ke chinilo, nelitum ta lake council atum si authority kedo, council atum si ajakong dochot pu nelitum chinilo. Tame ajahak state a-subject dokok pusi ladak abang ke nelitum ahin pen dak kachingki lapen jasemet pet abang ke atomon soluk sodak dokoklo, state government atum directly itum nangchejok thotlo, nelitum pen bang thom chingki rapet nang, group thom chingki rapet nang pusi itum dak kachingki damlo. Lapen mesenlo pini state government pen kachingki long ke. Lasi state government pen chingkipo, niphai ingkoi aphrang lapen niphai ingkoi ni abang ke puthot council pen kachingki pen padobon thupo. Kedamtang kachingvai kopima, kachekroi kopima, 17 mane 20 aphrang kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen 20 arni kachingki kachethan kachekroi kopima, lapen laso angbong kopisi keklem kedam kapachunpon ma halaso abang ke kopima katheklong, kadokave abang ke kecheng mane pulo, rat pensi kecheng, kijuta rat alongsi jutdampo. Rat alamrai pensi kachesong, rat alamrai pensi kedeng, rat alamrai pensi karjap sonthotsi kijutdam, rat alamrai dengdet aphisi kachesong tame ington ingtonponpo, tame kachesong tame chengji chengponpo pusi rat ameipi abang ke la January cheklong angbong stopo, 20 kal 20 pen 30 angbong, 26 pen 30 angbong si haladaksi itum rat ameipi abang patoponpo, haladak abang ke sorkar pen kachingki ning sama ingsamse. Choklo ma chokche, kroipo ma kroikre, lapen nangjilang ma, lapen chesongjilang ma, mate ingtonpo ma, hala abang ke rat alamrai abang arju pemesi kachesong abang ingtonponpo. Pusi pini arni anta nelitum ning samse uda pupe, ning sam nelitum pupe. Rat pensi kecheng, rat pen chingki sarse tik ke lake nelitum ke. Laso abangsi, laso atengsi ponthorpo, lasi rat ameipi abang ke la 26 January pen 13 mate la kijutsi January cheklong abangsi rat ameipi abang ke ni pedoponpo, lake Karbi Anglong arat atok atum ta chesik pet. Lapen jasemet pet Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum an isi abang kapachini atum abang ke laso kachesong ajoine pen apran dam nanglo, vi bu nanglo, hele mucho nanglo, hem rit me chekailo. Apotsi non ta ahokpet ke Karbi Anglong arat ke adon tin arup tin ahavar tin aparty song kali, laso ke Karbi si kethur. Apotsi Karbi si kethur non chesik mek-et si anuttin kedo saise. Chesik mek-et. Jongsi council atum jongsi keklemkle ta netum ke kebarlo de nangkhang longle pusi abang non nangputhip. Mane itum ke abang lo charli student non itum ke higher secondary exam tokte pu atum ta do. HSLC exam de itum ke kachesong itum exam tokte deri kali de boycott pu atum ta do. La arangdeng helo non nangli helo. Komane dhorom keklem atum ta, mane rong rup keklem atum ta, mane beha bibar keklem ta Karbi atum non ke anuttin ta pusi prung jam phur jam saise non. Athe ihur isi laso mede kethar ke, kethe ko-ansi mede kethe ma, ko-ansi itum kapamep kesung hala kadokave theklonglo. Pini phurkimo lapuson nang lake ningduklo, pini CM ahem pini me kekai. Lapen kevangjilang angbong abang ta Karbi hem me kechekai seroi lapuson ma klem nangne. Tame la nangdeng ta pini nangleroklo Karbi Anglong along. Apotsi ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi amede kethe ma, ko-ansi kasiksak ma, ko-ansi kepho ma, ko-ansi kachetong ma, ko-ansi kachesong angsip ketan ma, halaso abangke Karbi Anglong arat lapen Karbi Anglong kachari atum ta chini pemelo pulote, la abangke rat aphan abang aning chotengri noi. Nelitum kipu abangke rat aphan aning chotengri noi. Laso kachesong ke ahemphu ave pulo. Laso kachesong ke keja atum ke Karbi Anglong arat helo, keja atumlo. Karbi si kesung pulote Karbi arjappo, Karbi si chesonglo, Karbi si thurpo, Karbi si sarlangpo, Karbi si ase chepat dopo. Halaso abang aphong aphong thanlemdetlo, non thanlemdetlo si non nelitum non pherangke thengno pen komat aphan kether kali. Komat aphan kethan tangho, komat aphan lam kapakam kali. Lake ningve ni non ajo si kaningje. Non ajo si kaningje. Arnam arni nangparjun ding nang Karbi Anglong arat ke adon tin dak kachesik mek-et sai si non kedo. Chesik mek-et di adomon thepik thepik khangjangji. Hadak ke netum mata khang un-e. Lake non mane aphan media thengno dak kether pu ke lasi cherok tok tok dak si kadokave atum ke, kadokave atum dak kedo sai si. Ako non la-an angdeng kachesong ta jongsi un-edet chunchedet pulo tangte lake un ta un-elong mar ke apotsi Karbi arat atum ke pho tangtang apot pho pemepo. Chesong tangtang apot chesong pemepo, halaso abang si anuttin ta aning cherot kut sai si. Apotsi kachari atum aphan abang kapachini alam ke lahelo. Lapen adunthu abangke penang num pu atum do. Neli lake neli jongjong alam le he. Neliphan nangpu abangke amuka ke election thoripo pu neli ke ningve ajo si ningjelo. Arnam arni parjun ding nang. Hala abangke neli ke election ke non la assembly election thurunde jala ke neli thurthe. Neli thurthe lapen neli kachesong kakemang laso aphrang mana arju atum dopiklo, nangpha atum dopiklo, nangchingki atum dopiklo, ha One North East pen dopiklo sitame laso kachesong ke Karbi aphurkimo along ke chesonglo pulote nane party palut toi. Un-an amede thepo. Mane party sengdet palut chok. Un-an kachesong amede pathepo. Mane song seng sengdet pajutkok. Laso kachesong ke chupen apulo. Ningje konglo. Laso kachesong ke Karbi atum aphan arpu apachechini helo. Laso kachesong pen rat lakh ko-an ma kedo. Karbi achatai konat ma laso abang chechini do. Hala helo. Apotsi laso kachesong nane po lut chok ke dah nane tet pode nane hala hai ke thangnat ladak ke lapuson alam ke ave. Apotsi mane inut banghini atum, lam apincha atum ta do. Ahokpet kekai atum chethan bom tu kechokche kekai ta methang Karbi alongsi kechokche. Ekeng achar theng ta methang Karbi. Kacheber ta methang Karbi. Lapen itum ke kacheparem ta methang Karbi. Apotsi lake itum puthai avelo jongthai avelo tame, kachesong akemang angdeng angdeng chunpon petik lapen mo rat pen jongsi mo chetonte pleng pletik pulo hala abangke mo rat pen akar-i jongsi dokok mo hala abangke mo kili kethur kethur hala kaprek alam lo. Tame la non assembly election si ne kethur aphansi mane kachesong na ho. Assembly election aphansi kachesik ta pu assembly election neli kethurthe. Lake non masi neli klardak lake rat aphansi pachinilo. Chesong pame nang. Pachun nang. Mo chundet aphi pini jongsi kachesong amen pen pohoi pak ta jongsi pini chodeng ahelang mane pulo itum election thur kethur hai poke. Kachesong amen pini la-an achievement kethe itum rat aphan thurdet, Assam angkang pi paling langkhir chesongdet ne pini. Netum aphan thank you pu nangpuri, thank you pu karju nangkachephere pulote neli pini election kethur pu kalang helo pi alam lo. Lasi kachesong result abangsi matter. Kechengsi kachesong a-result abang klangdet aphi so aphi itum chingvai nang. Asok rot si nang. Asok mon ko-an ma do hala ke mo chethak nang kali pulo tangte. Athepi hala. Lasi Karbi Anglong arat atok no aphan tame isi abang lalo. 17 20 aphrang state pen kachingki dopo. 20 council pen dopo. Laso aphi abangke rat angkangpi atok ano Karbi pu atum an ke che-oi chap nai laso arni abangke, halaso arni ke edon inut se laso arni, laso arni ke chetosi lamrai deng nangpo. Khei keraiji aphan abang itum kalamrai, kachingki kachethan atum ning sameng samsem lapen anparta ajak methang khei angbong chepaking nang, ladak party song thang lam lo. Badu ta abang melo. Halaso abangsi itum rat aphan pachini ponlo lapen non abangke, non ta ahokpet ke aning epung dum dopiklo tame non abangke alangtum survey klem bom pu non itum Phelangpi PGR along ajak along along ni ke survey latum keklem theklonglo. Lapen ajak along abangke latum inquiry aphan latum ketoi hala puson abang itum nane nane lapu klem bomlo pu itum secretary pen continue kachingki chan ma arjunong bomlo. Laso apotsi to. Kejoi ke kalite mana itum apor nai pola apor nangpilo. Ni 15 pulo chok ni 15 apor nangpilo. Sitame laso angbong jongsi mo jongsi klemkledet lang, laso aphi jongsi keklemkle lang, rat amei pi an athang na keklem ang thektheklongle lang pulo tangte, hala ke nelitum nang ke chekhang un-e long parke. Hala ke itum chiputhai avelo, nelitum le ka-instigate, nelitum le ketoi pu alam ta avelo, the hala abangke rat aning ipung si lake thurpo, hala ke itum khang un-e lo so alam abangke, hala. Sir, tate la council pen adusi kachingvai, mate nanglitum pen, nanglitum non la council pen adusi kachingvai komantu si kepadoi pu 17 aphrang pusi nangli non, la abangke council pen kachingvai abangke state government pen tripartite talks dodet aphi si council pen puthot kachingki dothui. Lasi jongsi 20 ene ke council pen kachingki ke 20 si kachingkiji he. Lason 17, 18, 17 kalite 18 abangke kali pulo tangte bal 20 aphrang aphrang abangke SCR ni hot si state government pen puthot tripartite talks abang dopon thupo laso aphi.